pod tytułem Żyrafa. Tekst i ilustracje Justyna Szychowska. Czyta Zosia Szychowska. W Afryce, w upale i skwarze, wśród stepów, wśród lichych pasm traw, gdzie sucho i bez mórz są plaże, żyrafa jest dumna jak paw. Nie zawsze jej jednak los dawał radosne tak życie swe wieść. Płakała, gdy dzień nowy wstawał, bo nikt nie chciał mówić jej cześć. Nie chciały jej inne zwierzęta, samotnie spędzała swój czas. Zgnębiona i żalem przygięta, do zabaw tęskniła nieraz. Lew śmiał się: twe nogi, kochanie, poplątać się mogą w grze w berka. Nie możesz się bawić w chowanie, bo w każdą kryjówkę nam zerkasz. Masz szyję zbyt długą, cudaczną, oburzył się burzyk gdzieś z góry. Nie bawmy się z taką pokraczną, co głową dziurawić chce chmury. Dla papug za mało papuzia, ponura i nudna, nijaka. Dla słoni za chuda, zbyt wiotka, zbyt mało słoniowa, nie taka. Nie umiesz się wspinać na drzewa, wołały lamparty szyderczo. Niezgrabna, zadrwiły gazele, i różki tak śmiesznie sterczą. Choć ładnie żyrafa prosiła, świat zwierząt był bardzo uparty. Nie chciały żyrafy, bo inna, i ciągle stroiły z niej żarty. Dni srogie nastały na stepie. Deszcz nie spadł i wyschły z rzek wody. Zniknęły trawkępki i krzaczki, nadeszły pragnienia i głody. Miast myśleć o harcach i graszkach, zwierzęta jeść chciały po prostu. Lecz nigdzie nie było ździebełka, ni kwiatka, ni listka, ni ostów. Nie zdały się na nic lwie grzywy i na nic powaby gazeli. Głód w brzuchach panował prawdziwy, aż nagle ku górze spojrzeli. Ze samego wierzchołka gałęzi, na nieosiągalnym drzew szczycie, śniadanko spokojnie skubała samotna żyrafa o świcie. Podała im liście soczyste, przebiła deszczowy obłoczek, zwierzęta pojadły, popiły, a ona już robi w tył kroczek. Zaczekaj, wołają ze wstydem, przeprosić cię chcemy z sił całych, bo wygląd i siła i zwinność nieważne się dziś okazały. Ach, przebacz nam żarty niegodne, szydercze, zapomnij nam słowa, bo na nic wystroje są modne, gdy puste jest serce i głowa. Żyrafa jest wielka swym dobrem, nie tylko nogami i szyją. Pomogła zwierzętom, choć drwiły, i dzięki przyjaźni jej żyją.